Kultura herzaman benim için bölä bir düş gibi neseydi. Neçin deyni bana o açıldı ailemdä. Bizim ailemizdä vardı adet, avşamüstü toplandıynan türkü çalmaa, bir parça spektakl gibi bir şeylär yapmaa. Biz küçüktük, oynadık, tavşamcı mı, kedici mi, tilkiyi mi, her kerä ananın, bobanın, malinin, dädunun önündä oynadık. Sora da gittiynän uzak malimnerä, orada da toplanardı mamunun ailesi, bizi yarıştırardılar. Kardaşlarlan, kızkardaşlarlan, Lelünun uşaklarınnan. Bizi yarıştırardılar, kim taa ii şiir annadacek, kim taa gözäl türküyü çalacek. Benim için kultura ailedä başladı. Bän küçükkän uşak başçasına gittiynän, bizim muzrabotnik, rus dilindä söleyecäm, o herzaman seslärdi uşakları, kim türkü çalacek. Da bulduydu, ani bän türküyü bezbelli uygun çalardım. O beni bütün grupanın önünä çıkarardı. Bän herkezinä türküyü çalardım. Onnar üürenärdilär türküyü. Bän nicä çalacam, ölä bütün dä grupa çalardı. Hep ölä oldu, açan okula çekettim. Küçük sınıflarda genä dä üüretmän beni çıkarardı bütün klasın önünä. Bän türküyü çalardım onnara, onnar üürenärdilär. Bän, elbetki, bu kultura evini bilmärdim, küçüktüm taa. Ama unutmayacam, bilmeerim, bekim dä bän dördüncü sınıftaydım, bekim dä üçüncü sınıftaydım. Bizim küüdä geçti bir büük programa. Yarışardılar bizim kolhozumuz Kirsovun kolhozunnan. Kolhoz Победа, bana kalsa, Kirsovun adıydı, kolhozun adı. Bizim dä kolhoz Россия. Da bir yarışma, КВН gibi mi, «А ну-ка, девушки» gibi mi, nesä bir büük yarışmaydı. Bu zalda yoktu neredä alma düşsün, her erlä insandı. Bän tokman burada balkonda oturardım. Bän, kalsa, solumadım da. Bän o kadar sevdiydim, ne olêr burada. Bu insannar da, kim oturêrdı, siiredärdi, onnarın da bu, nestesi, duygularını annardım. Nicä onnar gülärdilär, nicä onnar şamarlarını urardılar, nicä onnar soluunu kestirip, aha, aha, ne olacek sora? Bunu da bakardılar. Benim için dä bu ölä bir gözäldi gün, bän o günü hiç unudamayım. Kapuları da açtılar, bana bu zal göründü nicä bir, deyecäm, kilise, bekim dä gözäl dä olmayacek, ama bir kilise gibi bir şey, yani o kadar burası gözäldi. Küçükkän bütün dä sokaa toplayıp, bän hep konţert yaptım. Küçüktüm, gezärdik, bütün dä komşular da hepsi bilärdilär, yani. Buna nesä hazırlanêrlar, gelärdilär, oturardılar, siiredärdilär, sevinärdilär. Bana kalsa, bu vardı bendä küçüktän, ailemdän bu bana. Ani bän kultura evinä gelecäm. Diil ani tokma bu bizim kultura evinä. Ani kulturaylan baalı olacek benim uurum. Seftä kendim sţenaya çıktım, 11 yaşındaydım. Bir türküylän, okulda bizim üüretmän, üüredicilär, bu muzıka üüredicisi, o esap aldı, ani çalêrım uygun. Da o teklif etti beni kultura evinä. Bän seftä çıktım, 11 yaşındaydım, küçük bir uşaktım. Çıktım bizim bir küüdän bir çocuklan, o gitarada bana yaptı akompaniment. Ama unutmayacam, nicä beni sıcak karşıladılar. Bän çok küçüktüm, uzun da bir peliim vardı. Da beni sıcak karşıladılar. Da ondan da sora teklif ettilär çalmaa grupada da. Sora başladıydım çalmaa. Açan bitirersin okulu da düşünersin, kim sän olacan. Bän geldim o karara, bän seçecäm kulturada çalışmaa. Bän istärdim, elbetki, birazcık taa başka rejissura hem dä aktörskaya masterstvo, rusça söleyim. Ama okulu bitirdiynän hemen olmadı. Birkaç yıldan sora, 5 yıldan sora oldu. Benim için çok önemli gagauz kulturası. Neçinki bän severim bizim dilimizi. Bän severim bizim kulturamızı. Beni dürter halk oyunnarı hem halk türküleri. Aslı beni dürter. Bän, raat beni brakmêêr. Benim kalbim çeeder başka türlü düümää. Bän tukma halk oyunlarını hem dä türkülerini işittiynän. Bunu sän yok nicä kararlarsın, ani bän ölä isteerim. Bu diil ani isteersin, sän ölä varsın. Sän ölä varsın. Bän gagauz dilindä çekettim yazı yazmaa, yazı büük laf, ama deyecez sţenariy. Sţenariylär çok. Ani gagauz dilindä sţenariy pek tä yazılmadı, pek tä yapmadılar çok. Ama bän sevärdim deyni dili. Çoktan, ani biz gagauzça bir şeylär düşünüp yapardık. Bana taa kolaydı gagauzça. Çünkü bän duudum gagauz aylesindä, büüdüm, rus dilini bän hiç bilmedim, bilmärdim okula gitmeyincesinä. Biz hepsi gagauzça lafedärdik. Çünkü gagauzçanın şakası da gözäl. Bölä bir arif işleri dä gözäl. Üreemdän geler, ani biz lääzım gagauz halkın kulturasını ilerledelim. Hem ilktän. Hem dä dolayda bir sürü insan var, o kadar becerikli, ani sanêrım, ani günah Allahtan kullanmamaa bu işlän. Bu kadar becerikli insannar Kongazda duumuş hem yaşêêr. Ani günah kullanmamaa. Kimi Andrey Kiriloviçlän mı işlämeyecän? Deyecez ki, bir rus dilindä söleyecäm, bir самородок gibi. Yoksa da Statov İvan İliçlän mi işlämeyecän? Osa İvanovlarlan mı işlämeyecän? Bölä seslär yok bir ölä. Osa Pelageya Konstantinovnaylan mı işlämeyecän, teatro yaradıcısı? Var nicä mi bu kadar insan doz-dolay varkana, ya Sabaşlar vardı, Mişa, Valä gittilär, Rodion Georgiç. Bir sürü iş var nicä yapmaa. Sadecä toplamaa onnarı bir erä, bir çay döktüynän, çetsinnär lafetmää da, biri bir şakayı sölemiş, öbürü bir şakayı sölemiş. Bunnar duudu, ne dä yarattık, ne dä becerdik, yaptık, videolarımız mı, ne dä, onnar hepsicii duudu, barabar toplandıynan, bir çay mı içärkän, bir şaka mı, bir şey lafedärkän, onnar hepsicii bölä duudular. Hepsi yaratmalarımız bizim. Bizä bütün dünnä pandemiyayı sevmedi, ama bizim için bu oldu nicä bir altın nestesi, eri. Neredä biz bulduk. Çünkü biz becerdik pandemiya vakıdında hepsi, herkezinä göstermää işimizi. Bölä biz sţenada da yapardık aynı işleri. Ani hep ölä bir şeylär, teatro bir şey, bir paneri mi oraya çıkarardık, şakalaşardık mı, çok işlär yapardık. Ama bunu görärdi sadecä kongazlılar. Kongazlılar, kim gelmiş konţertä. Ama bu pandemiya bizä çok yardımcı oldu. Ani biz onu gösteräbildik bütün dä Gagauziya, bütün dä dünneyä, var nicä demää. Çünkü biz hepsicii siiredi. Biz halk adetlerini dä bir taraftan geçmeeriz, severiz. Savaştık onu da göstermää bizim vatandaşlarımıza. Prost olmak pazarını. Diişildi mi bir şeylär, diişilmedi mi, onu da isteeriz görsün insan. Ani biz gösterdik halis, nesoy yapılardı. Büünkü gündä dä çok aylelär hep ölä dä yapêrlar. Ani yımırtayı da hamladêrlar, ani ateşi dä yakêrlar. Bölä bir video çıkardık. Çıkardık bir video Lazari gezmesini. Artık bän işitmeerim pek tä küüledä gezsinnär. Ama biz çıkardık, nasıl onu var nicä büün dä gezsinnär, nasıl gezärmişlär. Sorduk ihtärlara da, onnarı da çaldırttık, nicä onnar da çalardılar. İstedik, ani kalsın, bekim ilerlämeyecek, bekim dä öteyä dooru da gitmeyecek bu adet, bilmeerim. Ama ani kalsın, ani o bilinsin. Küçük uşaklar bir kerä açıp siiredip görsünnär, ani varmıştı bölä adetlär. Ani bölä türkü çalınarmış, bölä uşaklar gezärmişlär, onnara bölä baaşışlar verilärmişlär. Bir dä adet varmıştı, artık o yok, pipiruda. Pipiruda adeti, nasıl küülerdä genç kişilär toplanıp yaparmışlar birär gergecik, başka küüledä başka türlü. Deyni beklärmişlär onu, aalarmışlar bütün gecä, öbür günün dä varmıştı kendi nesteleri, kanonnarı, var nicä demää, da onnarı da yaparmışlar. Bunu da istedik göstermää. Çünkü bu bir uşaklara örnek gibi. Onnar neredän bileceklär, neredän gagauzlar geldi, ne adetleri vardı, ne için adetlär vardılar, ne neetlendä vardı yaparkana bizim dedelerimiz bu adetleri, nasıl düşünärdilär. O beterä biz teatro kollektivimiz var. Büün Çok kolay Pelageya Konstantinovnanın işleer. Biz düşündüünän, ani bir şey adetlär için çıkartmaa, bir şey göstermää, mutlaka o uşaklar toplanıp. Bän söleyecäm, ani gençlär şindi çok havezlän katılêrlar. Deyecez ki, ani baalayacez sizi bölä ilerincä, mallä bizi baaladılar, şindi ölä gezmeer uşaklar. Kayıl olêrlar. Demeerlär, ani bän çirkin duracam, kayıl olêrlar. Ani çemberi dä bölä kapalıkta baalêêrız onnarı, fıtalara giidirip, yapaa çoraplara mı, bekim taa da bölä bir şey eski-eski rubalara. Ama kayıl olêrlar uşaklar. Beenerlär. Biz onnara adeti annadêrız, onnar sesleerlär, dinneerlär. Demäm ki, uşakların kalbindä bu gagauzluk, bu kanımızda geçer, diil mi? Ani bunu, şükür Allaha, bän sevinerim buna. Ani uşaklar havezlän katılêrlar. Bän, deyecez, bu teatr kollektivi, o biler uurunu. Ani var spektakl, o lääzım artist olarak çıksın, yapsın. Ama deyecez, okuldan çaarêrız uşakları. Ani onnar teatroya baalı hiç diil. Ama onnar da kayıl olêrlar. Bıldırlar yaptık, birinci okullan kultura evi toplanıp, topladık insannardan türlü-türlü rubalar da giidirip uşakları yıllara görä, deyecez, 60-ıncı yıllara. Ani bir çıkardık onnarı, Zinaida Kovalöva çıkardı. O uşaklar çok havezlän katıldılar. İstedilär dä, dedik, oturun bölä, ellerinizi koyunuz. Onnar herbir iş sesledilär. Demäk ki, gagauzluk o diil bir laf. Ama bu bizim kanımızda var. Ani neredä dä, nasıl da olmasa, insan hodullanêr halkından, diil mi? Seviner onun başarılı olmasına. Seviner becerikliinä. Ani bu diil, ani bän düşünerim ölä olsun, ama bu içimizdän geler, üreemizdän geler, kanımızda var. Bendimcä bizim ihtärlar katılêrlar. Bän annêêrım, ani ihtär insan isteer kiminnänsä dä lafetmää, çünkü çok yalnız vakıt geçirer. Ama pek havezlän katıldılar, kayıl oldular da. Deyecez, istedik patredä onnarı çıkarmaa, kayıl oldular. İstedik ki bir türkü çalsınnar kamera. Bizim genç artistlerimiz, ani çalışêrlar burada, deerlär, sokak çekdäkana dediniz çalsın da çaldı mı? Deer, çaldı. İnsan kayıl oldu. Ani kiminnänsä bekim lafetmää. Çünkü biz onnara geçän vakıtları, zamannarı sorêrız. Herkezimizä te bu geçän zamannar bölä, ölä paalı olêrlar neçin, diil mi ölä? Ani geçmiş zaman çok paalı. İhtärlar da, insannar da, onnar da ölä sevgiylän, ölä bir havezlän aklına getirerlär gençliini, küçüklüünü, analarını, bobalarını. Başka bir konuya geçtiynän deyecez ki, festival kurduk küüyümüzdä. İlk yılın geçirdik Kongaz gergefi, ikinci yılın da Kongaz ustalıı. Bu iş tä birdän-birä diil, ani çok düşündük ki olmadı. Ama te o insannarlan, ihtärlarlan lafedärkän, açan onnar göstererlär bizä işlerini, el işlerini, gördükçä, nasıl becerikliymişlär, nasıl onnar kırnakmışlar, çalışkanmışlar, nasıl işlemişlär onnar, nasıl onnarın iş vakıdı, zamanı o kadar uzunmuştu. Erkän kalkmaa, 5-tä kalkmaa, evdä etiştirmää, 8-ädän nesä yapmaa, gitmää işä, iştän dä geldiynän, gecenin yarısınadan naşeysa oturup işlemää, dikmää, örmää. Bän aslı şaşêrım bizim insannar, nasıl onnar, nasıl kuvet varmıştı onnarda. Nasıl kuvet, nasıl haves, nasıl onnar becermişlär bu işleri hepsiciini etiştirmää. Siz gördünüz bizim festivalä, nasıl incä işlär. Düümüşlär mi, dikmişlär mi? Şaşacan. Ani nasıl onnar başka-başka çiçekleri dä. Biz o festivalimizdä dooru söledik. Lalä mi isteersin, gül mü isteersin, o çerşoluşka mı orada yok. Ani herbir işi onnar becermişlär geçirmää, ne görmüş gözü, eli becermiş plata geçirmää. Ama insan genä dä meraklı yaşamış. Da onun o meraklı yaşamasını biz göreriz kilimlerdä, palalarda, doroşkalarda, bezlerdä. Biz o meraklı yaşamayı göreriz. Bizim için önemli analarımızın, bobalarımızın işleri. İstediinän biz istärsek göstermää o vakıtları, o zamannarı, mutlaka lääzım olsun dolayda da, kendimiz dä lääzım giinelim ölä rubalara, donadalım da dolayısını hep ölä işlerä. Bir dava koyduk önümüzä, ani toplayalım insandan o işleri, neylän onnar kullanmêêrlar. Deyecez, kilimlär dä, ama kilimlerdän dä kaarä, doroşkalardan da, bezlerdän dä kaarä topladık dolap. Şindi kullanmêêrlar dolapları. İleri ustalar evdä kendileri yapardılar. O küçük sklembeciklerini, sofraları mı deyecez ki, geçirmää üzüm, var o, nestä, tertip, ani pak taftadan yapılı. Herbir işleri biz gezdik, insandan sorduk, ani kullanmêêrsınız, mutlaka veriniz bizä onu, sıbıtmayınız. Yazık olaceydı. Biz onnara gözümüzü atmadık. Doorusunu söleyim, yazık olaceydı. Hazır işleri büün toplamayalım, ani ilerletmää deyni işimizi, kulturamızı. Herbir festivalä neredä katılsan, onnar her erdä lääzımlı. Biz giyeriz halis rubaları. Halis rubalar, angısınnan gezärmişti bizim malilemiz, dädularımız. Biz halis onnarın rubalarını giyeriz. Biz topladık insandan, biz o kadar çalıştık onnarı korumaa, topladık, onnar üündän yapılı. Onnar var nicä moli isin. Biz onnarı tertipleriz, biz moli ilacı da onnara koyêrız, serperiz. Biz topladık insandan, sıbıtmasınnar, plisirovka kaybelmesin, grafirovka kaybelmesin, ara kırıklı, onnarın adları da var, kaybelmesin, o flaneli gölmeklär. O kadar onnara sevindik ki, bilmeerim, o neyä var nicäydi o kadar sevinmää. Evelki gölmeklär 49-uncu yılda, ani evlenmişlär dä güvää giymişti. Ani verdi bizä onu, onun için çok kıymetli. Ama adam annarkan, ani günneri azaldı, vakıdı artık kalmadı. Da çaarêr, deer, gel, kızım, verecäm o gölmää sana. Görerim, ani giyersiniz. Ani bän olmayacam, düşündü bezbelli. Ama benim o gölmäämi baalayacam, giyecek gençlär dä. Ama bekim benim dä adım anılanacek orada. O kadar gözäl. Ani aslı ölä dä oldu. Çoyu verdi, artık anası, bobası yok. Verdi bizä işlerini. Deyecez ki, bu benim anamın çevreleri, bunun eli burada. Biz dä tertipledik onnarı, krokmallaladık, festivalimizdä çıkardık, onnarın vardı erleri, adları da vardı, Monikaymış, nesä. Biz dä çıkardık, videoya gösterdik oollarına, torunnarına, onnar aaladılar da. Ani anasının işleri sırada. Sansın anası da sırada. Sansın anası da var dolayda. Biz diktirtmedik o rubaları, biz topladık insandan. Da ne dä yapmasak, bir teatro yaratmasak mı, bir küçük bir şey, bir spektakl mi, biz giyeriz halis o rubaları, neylän giyinärmişti bizim analarımız, bobalarımız, malilerimiz, 60-ıncı yılda mı, 40-ıncı yıllarda mı. Ani biz savaşêrız o vakıdın ruhunu mu, nasıl deyim, o vakıdın ruhunu korumaa. Ani gösterärsek o vakıtları, ölä dä giyimliyiz, ölä dä donadêrız dolayını. Büük havezlän katılêrız şarap yortusuna da, Hederlezä dä. Oldu 3 yıl, biz katılêrız Kişinövda, rus dilindä söleyecäm, Международный экономический foruma. Ani bizim kultura evin teatro bölümü oldu üçüncü yıl gider orada göstermää bir küçük bir şeylär. Ani tanıştırêrız bizim adetlärlän gelän insannarı da, deyecez, Rumıniyadan mı, Bolgariyadan mı gelmişlär, bekim Makedoniyadan mı, Ukrainadan mı, Belorusiyadan mı, neredän dä gelmeselär, tanıştırmaa bizim kulturamızlan. Sora katılêrız, deyecez ki, oldu, Komrada da geler международный bir forum oldu, resimcilär oraya geldilär. Biz bizim teatro bölümündän gittik oraya, bu ilerki rubalarlan yaptık bir defile gibi bir şeylär. O resimcilär istedilär resimlemää birkaçını bizim bu artistlerin. Bölä birär katılêrız hep bu rubalarlan. Oldu sora gagauz korafı oldu. Biz orada da katıldık, hep ölä defile gösterdik, deyecez, yıllara görä. Oldu Vulkaneştä dä Ruba festivali yılın biri. Hepsi kultura evleri katıldılar. O kadar gözäldi bir, meraklıydı bir festival. Bizim Kongaz küüyünä düştüydü düünü göstermää. Dedik, düünü göstermää, bu hem kolay, kolaymış. Düündä mi yok naşo göstermää? Saadıçlan Kresniţa düündä, bu dever düündä var, gelin güvää var, gelinin drujkaları varmış, güvenin varmış nesteleri, çalgıcılar ilerdä giderlär. Bu, deyecez, bir geniş bir meydan, nelär var nicä göstermää orada. Biz dä bütün havezlän katıldık. Kendi küüyümüzdä geçireriz iki festival. İlk yılın geçirdik Kongaz ustalıı, artık bulduk onun adını. Biri dä o Oyun vakıdı festival, neredä teklif ederiz başka da kultura evlerinä, başka da kasabaları da, diil sadecä Moldovadan, ama Ukrainadan da teklif ettik, istedik gelsinnär. Umudumuz var, bu yıl katılaceklar. İsteeriz, bekim Bolgariyadan bizä geleceklär, bekim Rumıniyadan geleceklär. Büünkü günä bizim bu oyun festivalinä katılêr Moldovadan da, Kaulun tarafından da, Tarakliyanın da tarafından, Kauşanın da tarafından, Kişinövdan da katıldılar. Bekim taa oraya, neste, nord tarafından bekim taa çaaracez, bekim taa katılaceklar da. Ani taa diişiklik olsun büük bizim bu festivalimizä. Gözäl bu sţenada geçer. Gelerlär uşaklar, deyecez, taa küçük yaşta da, taa büüklär dä. Ani pay alêrlar büük bir havezlän. Kongaz ustalıı da, demäk, kararladık artık, Kongaz ustalıı olsun adı, ani çok türlü ustalar kendi işini gösteräbilsin burada. Diil sadecä el işi. Ama kim taftaylan da işleer, demirlän işleer, bekim var insannar örerlär çitenneri, var bir adam örer kamçı. Genä dä önemli, diker bu nesteleri, çarıkları diker, kalpak ani dikerlär, bu kürkçülär var, ani büündän-büün dikerlär bu keptarları gözäl. Onnar da katılsınnar, buraya alsınnar. Var insannar boncuk yapêrlar, sora başka bir şeylär. Çok işlär, bän söleyämeyecäm dä hepsicini. Şindi eni var ustalar, ani eni işlär yapêrlar. Sanêrım, ani ilerleyecek bizim festivalimiz. Biz yıl-yıldan savaşacez onu taa geniş, taa meraklı yapmaa. Teklif ederim sizi kultura evin altarına. Var nicä demää. Bu hem görümlü er kultura evindä. Bu er için, te burada durmak için çalışılêr aylarlan. Aylarlan insan hazırlêêr kendini 5 minut durmaa deyni burada. Yıllar boyuncasına çalışêr. Ani 1 saat mı, 2 mi çıkacek te burada, maasus burada duracek da nesä savaşacek insana sölemää. Ve isteerim sölemää, bizim kultura evi 53 yıllık. Yapannara baş iilderim. Neçin deyni o kadar düşünmüşlär bu kultura evini yaparkana. Burada suflörskaya da varmıştı. Orkestrovıy yama da varmıştı. Burada var nicä gelsin büük araba, büük araba deyecez, ţirk mı geldi, simfoniçeskiy orkestr, gelsin taa buraya kadar. Bu kadar düşünmüştülär. Siz baksanız bu gözellää. Yok nicä mayıl olmamaa. Kongaz kultura evinä yok nicä mayıl olmamaa. Neçinki pek arif bir fikir düşünmüş bu evi. Büün bu altara çıkêrlar. Gözäl tarafımız var. Gözäl oyun kollektivlerimiz var. Altın Çeşmä, Graţiya. Buraya çıkêr bizim Gül, vokalno-instrumentalnıy ansamblimiz. Buraya çıkêr bizim vokallar, büük uşaklar da, küçüklär dä çıkêr, vokal kollektivleri. Buraya çıkêr vokalno-instrumentalnıy ansambl, ama подростковый, uşaklar, okula gidennär. Birkaç tanä. Çıkêrlar büün göstermää kendi beceriklerini. Buraya çıkêrlar küü yaşayanın becerikli insannarı, ne var man vardı bizdä. Ani kendiliindän, onun yoktu, deyecez ki, rukovoditeli. Yoktu, ona kendiliindän toplanardılar, o kadar gözäl oyunnar oynardılar. Buraya çıkêr, deyecez ki, kral gibi teatrın izmetçileri. Bän isteerim sölemää, ani büün benim yanımda barabar çalışêrlar pek becerikli insannar. Pelageya Statova, Statov İvan, Statova Elena, Viktor Gradinari, artık herkez onu biler. İvanov Andrey, İvanov Sergey, Statov İlya, Nedov Yura, Andrey Kirilloviç Palik, nu, maestro, biler hepsicii onu. Gennadiy Frangu, büün burada çalışêr. Bölä becerikli hem dä vergili insannarlan sanêrım, ani herbir işi var nicä yapabilelim kolay-kolay. Bölä gözäl dä bir kultura evi varkana. Saalık olsun da ilerletmää işimizi, ilerletmää kulturamızı, nesä eni bir şeylär çıkartmaa, bir diişiklik, bir şeylär yapmaa. Hem dä duacek ta, nesä duacek ta eni. Kultura evi benim uurum, benim işim. Nu, bän burada işleerim, kazanêrım, beslenerim, var nicä demää bu. Ama benim kalbim beslener aylemdän, var nicä demää, taa islää. Benim var üç çocuum, kocam. Deyecäm ki, bu, o ölä bir iş, ani aylä benim için. Ölä bir iş, ani beni besleer, susuzluumu geçirer, deyecez ki, yok kanada bir ölä dä su. Ani sän kalkêrsın sabaalän, avşamüstü dä yatêrsın, senin gındunda, ani ona olsun kısmetli. Ani ona olsun kısmetli, saalıklı. O bir iş, bu duygu. Ani tutêr her gün seni, verer sana kuvet, verer sana fikir. Ani senin günün meraklı olacek, sän lääzım kalkasın, gidäsin, işleyäsin. Neçin ki benim var aylem. Angısına o pek önemli. Bän olayım ayakta, saalıklı. Nicä dä bana onnar olsun ayakta, saalıklı hem kısmetli. Bu benim için hem önemli. Kultura da, işim dä, uurum da, küüyüm dä. Ama aylä o bir ayırı bir şey. Ani bilmeerim, o olmasaydı, öncä sän kökün yok da sän, herbir lüzgär dä seni yıkacek, devirecek. O hepsindän paalı. Benim hepsindän büük neetim, ani benim uşaklarım, benim çocuklarım olsunnar kısmetli. Bana bu hepsindän önemli.